Patalo fatu le tātou tapua inga i le lea fiafi. Ai o maia, se o tātou tapua i atu i le tua. O le tua lo tātou maluia, ma lo tātou malosi. E whai o ia mawhisosoani sili popua ngā. O le mea lea tātou te le whewhewhe ai, pe a whaalili uina le lalolangi, ma lulu uina maunga i tutonu o le sami. Tātou te talo mo le anganga pa ia. Lo mātou ta mai o le langi, e pa ia lava la ufio. Mātou toi au whanga poto ma lau whanau. O le mawhitanga tina i o uluma i le nei tūla. Ma o mātou loto ua tumu i le whawhitai. O na o le whamaoni o lo alofa whatamamo i mātou. Ua sauni mātou e watu la mātou tapua inga masani la ufio. O mātou sauninga whaamawhitanga tina o le nei fo i masina. Mātou moai wala watu i la ufio le li ie. Na ngona la walo mātou whata waa ma le mativa whaleanga. Whai fua fo i le nei tapua inga. Pe au no ma lo whata simai ia i mātou. Mātou te talo. Pai mai ala wanganga o whaamanianga ia i mātou. Nea nganga e mawhanawhana ai o mātou loto, ma wailo mātou mautinoa. Mātou te whai aile nei tāpua inga, le nganga ma le whamaon ni lava. Mai iwa tuai mea uma, il whasi silina o lau lava vi inga. No Yesu o mātou te talo atuai nei. Amen. O le a tātou pepese i le atua i lona vi inga e lima.
o tātou tālo sanga, o te tālo o whaafitai, o whaato e senga, ma momoli atu nisi o tātou manao i le atua. La tutula i atu la uso nei o filifilia mo le nei aso, whai mo tātou suilu mo le atua, e whafonga ina a tātou tālo sanga. O le tālo o whaafitai, o le asaunia e le tina ia puafiti, whitoai, tālo o whaato e senga, o le asaunia le tausi a Olive, Daniel, talo manaonga, o le asaunia e le uso ia Dora Retimani. Nā tātou I fō mati tālo. Tālo whawhitai. Le atua siri e te. Wa mātou tā puai mana mautine oa o lo e whaafonga mai. Ma e sila pēa I o mātou leo ma o mātou loto. Mātou te whaafnau I le taita ina alo ngangapa iho. E tonu ma manui ai a mātou tā puai ngai la ua fio. Mātou tu ina atu la mātou whaafetai le bi inga I la ua fio. O nau le mātango fio o mea uma e te saunia, maulo mātou wola. Te le pea o mea alofa, o le aso, ma le aso. Ai maise o le nei fo I aso, ma le ola wa e fo wa I mai. Whawhetai a wā I te langolango ina, ma e tauto o lua ina I tu aso, o mātou puapua ngā mo whaingataa. Whawhetai o nau au auna, o li I matama I tai fō mai. Whapea wai la au ngā, mo le tong whitinga o ngā singati, ma o mātou mai. O mātou whawhetai, o no li mālo lofa o mātou a inga. Manisi o soa tangata, o lo ofisoa soani I o lo pōpua ngā tia. Whawhetai le whaamawhana whana mai pēa, to a file mu ono le mafutanga malawa fio I taimi uma. Whawhetai moa ua fionga whaala I au. E ana mai le tusi pa ia. Whawhetai ono le anganga pa ia o lo fisoa sohani mai pea. Ai mai se ai lawa. Le ali I. O lo mātou whawhetai. E whaatumutumu pea. La Yesu Keriso lo mātua li ima lo mātua whaona. Malana whaola tanga ua mātua mawai mai a te ia. Ia tū mau I la ua fio. Le vi inga le whaamanu ma le whaane I tanga. I le au noa. Ta talo whaato e senga. Le atua lo whae. Lo mātou tamā e whaapapau. E tonu lava mātou toa lawa fio. A ui mātou ua tumu I leanga masisei. Ua e sila fia foi lo mātou ola to I lalo ma leanga sala pea I o luma I mea mātou te whai. Ua mātou o atu I o luma ma le loto ma o lalu. E langona lava lo mātou whaatau waa. Tau tino foi I o luma. O le nei mafutanga tina, e tumu I se maanga sala. Ua mātou whaato e se atu te I alofa le tama, ma whaamangalo mai I mātou, ma la mātou I whonga nei. Ua mātou whaato e se I lo mātou ola le whaamaoni. I le whaatinonga o mātou tofi ma tiute whaatina. Ua e wala awina ia I mātou. Ai mai se foi I o mātou tiute wha matua. I le wā manei a mātou whanau. O a mātou wha iunga whai, o tele I na mātou wha alangulango I lo mātou I loa ma le malosi. A ua mātou le lango na ina le musumusunga a lo anganga pa ia. E wha atonu mai I mātou I mea I whai. Wha mole mole le tama, wha maangalo mai I mātou.
Whaamangalo le nei mawhutanga I lo mātou tauma maupea malawa whio I tele o taimi. O lo mātou ola whaavaivai ma le whaatuatua I titi. Ua lea atoatua ai le mātou awaunanga I lawa whio. Ua sue fo'i o mātou vi inga I mea mātou te whai. A ua ngalo iai mātou o lawa whio e o vi inga uma. Whaamangalo o mātou inga ma amionga whaalia pea I o luma. Ua le tusa malau sila whangapa O lo mātou manatu whaapito ma le whaamawa lulunga I le vā maisi tungata. O lo mātou ola tusi lima ma tua I fua le leanga I nisi. A ua mātou lewa ai ifo iai mātou lava. Leali ie, e tele pea o mātou se ma ngasala, ma e le mawhai o na lilo se mea e tasi I lau sila whangati. Ai ua mātou tali tonu, o lau a whio, e tele ngese lo toa sā, ai tele vave pea lo walofa. Ua mātou ai o iatu I le anganga maulalo. Wha mole, wha mangalo mai a mātou angasala uma. E ala le toto pa ia o Yesu Keriso lo mātou whaola. Se ia alofa, whaafau ina o mātou tangata. Ina ia tu maua I pea le mawhutanga ma whanawhanai mātou malawa whio e whaavavau. O la mātou whaato e senga lea I o luma. Lea li ie, lea tua le tamā lo whae. Ua mātou whaanau atu I o luma I lene afi. E ala I sauninga le mawhitanga tina, e wha leo I o luma o mātou manaonga. Ua mātou titalo, whaamanuia lau au auna, le whaletua ma le nafualu. Ia e taitai ma whaamalosi, whaatumuina I au mea lofa I le tino, ma whau, a meise le anganga, a wā lava le whaia o lofina ngalo. Tatalo fo'i, whaamanuia o a ofeso soani, I le la ua fo'i lango ai I le ngaluenga. Ia whaamanuia ti a kono, o poutu toa le ngaluenga, ma tina ti a kono, ia whaamalosia pea e loanganga I la atou. E mana tua fo'i whale tua matausi, o tina umalava, ia whaamanuia I la atou. Tatalo fo'i mo unu ngā li I talavou, le mālosi o le eka le siema a inga, o tupulanga talavou, e o lava ia mātou whanau o whea ngai mā o a onga. Tausia I mātou umalava I loa lofa. Mātou te tatalo lava, mō mātou te mā matina mamai, ia iai pea lau whaamalolonga mo I lātou. Leli ie, alofangia nei o mātou te mā matina o no nofo taito atasi. O whanau fo'i o mātua oti, ia taitai I lātou e loa lofa. Tatalo fo'i mo tama whanau a lene au lotu o loo I le kōlisi mālua. Tausia pea ma whaamalosi I la ua ma whaamanuia. Manatua fo'i whanau a Haweli I atunu I fafo ma nisi vaenga o Niosila o nonofo ai, ma atia e ai o lātou a inga. Whaamanuia mawhitanga taitasi o lene e ka lesia a wā le manuia o launga luenga. Tama ai, e manatua nei tina ma whanau o whanoa ma sawa ina, ua le ai so lātou sa alotonga, ma tau te talo mo I lātou. Pea mātou fo'i I o mātou a inga lene afi, pui mātou I loa lofa. A mātou whaalongolongo fo'i I lau upu folafola, tatala la mātou whaalongo whaaleanganga I lau whetalai mai. Wa mātou tatalo ia tama, ia vi ia pea lo suafa pa ia e whavavau, ua mātou tatalo atu e ala atu lava I le suafa pa ia
o lo mātou ali I whaola o Iesu Keriso, na o au ina mai a te I mātou le talo. Lo mātou te mai o kangi. E moli atu le whawhitai na e tātou sonei mo le saunia le leo tātou tālasanga I le atua. Ma lo tā pena a whonga fo I le atua e tātou tālasanga mo lia I ona luma I le nei e fiafi. Whamanuia le atua I tofi matiute whenga iai ma outou. O le a tātou utoe e pepese I le atua I lona vi inga se lau fast food tolu.
le whaitauina o le tusipaia. Tusifilifilia o le nei aso, la maua maile le whenga inga fōu. E vangalia mātai o lona mata au pasifulfitu. Tātou whaitau whela fola foai mai le whai upo sifulu ma le whā, se e whangata mai le lu sifulu ma le tolu. Mātai o mata upo sifulfitu, sifulu ma le whā e a matai le whaitau whangata mai i le lua sifulu ma le tolu, tātou whaitau whea ua wa iai. Wala tau o atu le motu o tangata, na sauailea ia te ia o le tasi tangata. Ua tō tuli ia te ia, ua whapea mai. Na au mai ia te ia i au soo. Wala tau le mawhaia o na whaamalo lo ia te ia. Ua wawao atu Yesu ia te ia. Na alu aile i whafo le te moni sa ia te ia. Na malo lo aile o le tama talu i lea lava i tu asu. Na whetala ia tu aile o Yesu ia te ilatou. Ona o lo o tau wha tua i titi. Hawa e moni o te whai atu ia te o tau. A whai e tusa lo o tau whaatua ma le fua o le sinapi, e whai atu o tau le nei maunga, alu atu ia o e le la mea, na alu atu ai lea, e lea i fo i se mea tau te le mawhaia. Ma le whai upo e luas tolu, na e tau te whasio ti fo i a te ia, a e tau e whātu ina o ia e lea sa tolu. Ona matuati ngā i leo i la tau. O le tusi lona lua, mai le whea ngai ngā fōu lava, tusi o ngā luenga le au apostolo, lona mata upo e 5. Tātou tau e whaitau whea o wai mai le whai upo e tolu sifuru tolu, se whangata mai le whai upo e tolu sifuru iwa. Ngā luenga e 5, tolu sifuru tolu, e amatai le whaitau, se whangata mai le whai upo e tolu sifuru iwa. O whaalongo i lātou, ona matualo toa ai lea. O lātou tau pule pule, whasioti a te i lātou. Ona whai atu leo ia ia te i lātou, o tau i sara e lue, i o tau ma mea a o tau whaia i nei tangata. O mawai lea tangata, ona tū mai leo iuta o le kalilaia i ona pō, na tū si ai le nuu. Ona taitai ese le nuu e taratele, o muli muli ia te ia, o tifo i o ia, o whaasala lau ina fo i lātou malawa e na ana ia te ia. Ma le tau sifulu iwa, hai a whai o tupu mai le atua, tau te le ma whai o na wha umatia, ina le i loa o tau whai taua i le atua lava. E wha manuia te le mai le atua,
E ala le tātou whaitau mu whaalongolongo i nisi o ana whiong pa ia. Tu mau atu pe ia te ia lo na lava vi inga, nei mai au o le whaavavau lava. Amen. O le avanoa le nei, o le atu ina atu, le to o filifilia o le nei aso, o le tātou la unga, o le ata pena atu iai, le tamaitai ti a kono, ia tilo mai na moli. O le launga, e le suafa o le tama, le alo ma le anganga pa ia. Ameni. O le amaua le matua i le tusina whaitauina, le ngaluenga mata upo e 5. Ai ua ofa o ngā ina le whai upo e tolu sulfa, e whai ma matua. Whaafonga maia o te toi whaitauina. O na tū lai lea o le tasi wharasaio i le fono. O kamali yelu le ingoa. O le awao i le tūla fono. Ua vi ia ele nuu umalava. Ua whai atu o ia. E nā tu atu le au apostolo i fafo. Se ia toi titi ane. Manatu au tu. Aua le vave e wha amasinonga. Aua le vave e wha amasinonga. Do not rush to judgment. O tusi o ngā luenga, o le tala whaasolo pito i mea oi le li o le atua. O lana whaaulatanga, ma le ola e whaavavau. O le tala whaasolo pito a inga, nuu e ka le sia, mātu nuu. E o lava i le lalolangi. O le tala whaasolo pito o le ola e whaaolaina. O le tala whaasolo pito o le lelei, ma le aoa inga o mea le lelei. O le tala whaasolo pito o Yesu Keriso, malana whaamasinonga. O le la ua o le tala whaasolo pito e le saua aina o le au apostolo. E whato a lava le pepelo ma le oti o Anania ma Safaira. Ua le tautua e ave isi mea, a e tuu isi mea. O i lea ua amata o na tatala ai le vala awina o le au apostolo i le ngaluenga whaola. Ai le umi lava na amata le ngā ai whea ngai loa ma le whawhita auli o le fasioti. O le mea e o foai, e le onisi, ai o le au o staulanga. Le au farisaio, ma tangata Israel. O lo tau pule e whahau o le oti. O tangata lava o le to ala whanau e tasi. E ui lava ina whale pui, ai le i mate le whatutua o Peteru. Ma le au apostolo, e tau longo. Ona e whaingata le tau aveina. O le isi, lea mata upu sili whaavai. O le olanga whaaso. O le mata upu i le whaamasinonga ma le tūla fono. O le tūlai o Kamalielu, o i lea e pei e milo ai le uto ma le maene. Se i tofu mai le atua o whaamasinonga i le mea o tupu. O lau la whaata ua i le nei aso. O tangata ma le ngā solonga o le tala. I le whai upu na whai tauina, e pei e toa ono tangata o lo tā ua. Mua, Kamalielu, o le Farisaio, o le aoa i tūla fono. O ia fo i lea o lo tūla i to tonu, o le fono ma whape atu. Ia tu atu le au apostolo i fafo, sei toi ti ane. O Kamalielu,
o le whaia o ngā le apostolo Paulo. A o Paulo le foi e mori mau le tala whaasalo pito o le ngā luenga wha apostolo. O ia o le ipu ma le vaa o le tala le lei. O lona winga o Gamalielu o le Farisairo i longa i le tūla fono a Iutaia. Lona lua o Israel. O se mea whaia ina i tangata Israelu, le tau napa i le tūla fono o le whasi o te tangata. Ai tau pule pule le whasi o te ina o le au apostol. Lona tolu, o tiu tā mai uta le Galileia. O isia tala inga na mua i le au apostolo, nei uvale la la tau tala inga. E tu sama le moni mau a Gamalielu. O moli mau te tū ia. Lea e au mai e Gamalielu, e whaiai le whaamasinoa o le au apostolo. Lona wha o apostolo. O e ua wala awina e ke riso mo le ngā luenga whaola. O la la tau tala inga, e tupu mai a Jesu ke riso. Ai le o se tala inga, e fatu ini manatu wha le tangata. O le tangata muli. O le tangata la lea e mafu ai upu a Gamalielu. Ia tu uatu le au apostolo i fafo, se ia toi titiane. E tu i fafo i fea, ai toi titiane o na alea. O le moni mau a luka, a wā o ia o le tustala a ngā luenga. O lea e fono tai o le lotu i utaia i le mata upu o le tala li lei, ia Jesu Keriso, ma le tau pule pulenga i Israelu, i se mea e fasi o tiai au apostolo. Ua te ia i le tūlai o Gamalielu, ma whai atu. E tuu i fafo se i toi titiane. A sila iai, e ala ona tūlai ma whaatonu atu, e ave i fafo, ona ua whaalongo i le fasioti. O le fesota inga o le tūlai ma whaatonu. E mana o mia ai, le whaamasino, e whaatua lona whaatauta. O le whautuanga whaale atua, e ola, ma tausi le tūla fono, ai le o ia o se tūla fono. O i lea e iaiso o manatu. O le taunumi o le maene mautu, ai sea. Au afo i o Gamalielu, o le awa o le tūla fono. E le i lewa on apalai le tūla fono, ai whai mai e tu i whafu, se i toi titiane. Tuu se i mātau po o whea e whai iai le lātou tala inga. Tuu se i toi titi pe tutusa ma le i uvale na i iai tiu tā mai uta le Galileia. Ono sa i te isi, tau whaatua tuai te isi, ona tātou te leiloa, pe mai tangata, pe mai le atua. E tele lava wala e whaamatala i nai le whaamasinonga. A o nisi nei o mea o mawhai, o na o maua. A tonu e ao ngā, i le fōlaunga o le nei vai aso, mai e lua. Po o whea lava le mea tātou te iai, po o le ainga, po o le nuu, po o le ekalesia, po o le atunu, po o le malo, po o ngā luenga, po o aonga. Po o whea lava e iai le tangata whaatuatua, e iai lava le whaamasinonga. O to tonu o le whaamasinonga, e iai le mea e tau, o le tu ese, se ia toi i titi. O le whaamasinonga lea e tau, o le whaatuatua, e whautauta, po o le whautauta, e whaatuatua. O le whaamasinonga, e iai o na mau anoa, ai le o ni mau tai solo. E ta tau o na iai le tūla fono whaavae, ma le tūla fono. E tau si ai le whaavae,
Le foi e iai ti uta ma yuta le Galilaya. E le o ni mauta e tae solo. Ai o mea na te tupu i le tala whaasolo pitu. E o loo i te tonu o le lio o le whaolatanga. O le whaamasinonga, o lana manu lauti, o le whaola, ai le o le whasioti. Whai mai kamilielu, whaamamau ia ma nei tangata. Tu upea ia i ngā tonu. O aina whaamaite kamalielu e tūlai. E le o le whailunga lea o Yesu Keriso e whetalai mai e ala ia kamilielu. O le whaamasinonga e le whai i se tūlanga. Ai whai i le whaamaoni o le tūlanga. E le ia vele wharasaio ma le poto i le tūla fono. Ma whaanunumi o le tūla fono. Ma o lona nau tainga o le alofa i tangata. Tai pei lava o Solomona, na ia ai oi i le atua i le mea e tasi. E ta i ai le nuu. Na ia whaamasino whaatasi ma le atua. I whawhine to o lua, ma le pepe na tu e tipilua, bai ane le malu pa i o le atua. O le whaamasinonga, e le o se mea a se tangata. Ai o le mea le atua. A whai taua atili le tusi a atua i le neitala whaasolo pitu. O le isi le mea taua, i le saunia o le au apostolo. O le atua malana whaamasinonga i le tangata. Ai le o le tangata malana whaamasinonga i le isi tangata. Awa a whai tātou te tausi mea le atua. O tātou foi o e tausi le whaamasinonga ma le tūla fono. Whai mai kamilielu, tu watu le au apostolo i fafo, se ia toi ti ani. Ai o te whai atu le nea fiafi, le pa i ai manu malu le tapua inga, lo onu ue, ia tātou mautinoa, e le o tātou o ni atua. Ia tātou whaamasino ngai whai, awa e tasi le tūla fono, e tasi fo i le whaamasino. Wana o Yesu Keriso, le anga le lei sili o le atua, nā lai o na tātou le lei matonu i luma o le atua. Whai mai la tātou matua, aua le vave i whaamasinonga. Do not rush to judgment. So i fua ma ia manuia, ona o Yesu. Amen. Moli le whawhitai tele, i le sunga le tamaitai te akono, mo le tāpenanga matanga o fie, ua o tau whawhafonga fo i mani manina o le whiau tā ua moli mai mo i tātou, i le nei e fiafi, ma alo tāpena, ma alo le fola, whamaniele atua i tofi matiute. Hai ua manatu fo i le toe tele se whaopopo, o lea ua matanga o fie, ma atoa le tapenanga le to o le nei asu. Ai na o sina whaopopo lai titi lava ina nei whai malape o le taitai ele nei e fiafi. O le suafa le tamā le alo ma le anganga pa ia, o te fia whaonga aina fo le whai upo e luas fulu, o le vangalia mātai o sa tātou whai tauina. E ai whai eisina whaopopo le nei e fiafi. E whapea na toi whaitawina. Ona whetalai atu leo Yesu ia te i lātou, ona o lo o i tau whaatua i titi. A wae moni, o te whai atu ia te o tau, a whai e tusalo o tau whaatua ma le fuol sinapi. E lea i fo i se mea tau te le mawhaia. Ma tai o se fulfitu, a rona whai upo e lua se fulu. O le manatu au tū, e whapea, o le whātua e mawhai ai mea uma. Faith makes all things possible. O le tala malama sa tātou whaitawina i tusia mātai o. O lo whamatala mai se tamā, malo nā talii, sa maua o ia i le mai lili. Ia po le
Ma o na o ifo la ua ia Yesu mo se la veai. Sa tau mawhai mo mua le tama i le au so mo se fisosoani. Peitai ele i mawhai au na whamalo lo ia te ia. Lea na toi sa ili aile nei tama malo na tali. E fia maua Yesu mo se whamalo longa. E peio na ai o ia i le whai upo se fulu lima. Lea li ie ia e alofa mai le ua tali. Ua uma na ia tau mawhai mea uma. Wo o lava i le au so. Ua le ise isi sulufanga. Wana o Yesu le wha moe moenga o le tamaa. O le whatua tua moni lea e a mata i le loto maulalo. Po le iloa le lei. E iai mea le mawhai e lo tātou maalosi. Ma lo tātou poto. Ai le aise mea e le mawhai e le tua. O whetalai leo Yesu ilo na au so. Le tupulanga le whatua tua. Ma mio pio pio. Awa ua umana tui nātu i le au so le pule e tuli e se ai te moni. Pei tai o lea ua le mawhai o na lātou tonga fiti le mai. Ua amatau na lātou whaalangolango i lo lātou poto māsani. A ua leto. Ua leto i whaalangolango i le tua. Ua avane le tama ia Yesu. Ua wawau fo ia Yesu le te moni malu e se ai. Ona malo lo ai lea o ia. O fesili whaalilo lilo le au so o ia Yesu. Ai se ana mātou le mawhai ai. Tali lea Yesu, peo na iai le matua. O no lo o tau whaatua tua i titi. Ma o lelu i tau fo i lea Yesu i le au so. E le whaia le ngā nuenga le atua i le mālosi o le tangata. A o le mana o le anganga pa ia. Tā whao ngā Yesu le fua o le sinapi e whai mawhata i ta inga. O le fua o le la au i titi lava. Peitai a toto e tupu ma avea ma la au tele. Papena fo ile fatu tua, ele tele pe, ele ta ua pe tele pe titi. Ai ta ua le moni ma le mausali o le fatu tua ile tua. O le fai upo e luas fulu lua ma le luas futolu. Ina ua uma na fetala Yesu le fatu tua. Ona ia fetala ilo le winga ilo na maliu. Na matua whaanoa noa i fo ile au soo. Wala tau manatu, ele te tau na pōpua ngā tia le mesia. Ai o le fina ngalo o le atua. E mua i le sātauru, whato aso so o ai lea ma le mamalu. E whapena fo ilo tātou o langa. E le awe sea le whaatua tua tofu tofonga uma. Ai na te au maia le maalosi, e ona sa iai se ia tau nuu i le manu malo. Pei fo i ona tā ua i le tusi o ngā luenga. Le ana sau noa i ele to le nei aso. O le whātua tua lava lea o le au apostolo i le tua, e uina lātou whea ngai mawhainga tā. Ai sa whaau au pēla lātou ngā luenga. A wāsa tali tonu na wala au ina i lātou e le tua. Fola i lana tala le lei. Tā ua fo i le whautuanga le wharisaio, le whaitu la fono ia kamalielu. Ia tuu atu lau apostolo i whafo, se ia toi titiane. Ona ia whaapea lea, a whai o ngā luenga al apostolo e mai lea tua, e le mawhai e se tasi o na tāo fia. O whaamanatu mai a i tātou, o le whātua tua, o le talitonu lea i lea tua, tu sa lava pe tātou te le iloa, po le ale i unga o le tūlanga whaingatā e o iai. Te tātou mawhitanga le nei a fiafi, o te manatu o se whaamanatu fo i lea le tala le lei mo i tātou uma. E a matale whaatua tua i le loto maulalo. Ia tātou iloa e le mawhai o na tātou whaia mea uma ma le loto wha maulunga. E tupu le whaatua tua pe a tātou whaalangolango i le atua a e le o le poto po o le maalosi o le tangata. E whaamalosia le whaatua tua i le tatalo. O le tatalo o le au penga sili lea e mausali ia ilo tā whaatua tua. Ia tu mau le whaatua tua tu salava pe o i taimi o popua ngā. Mana tua o le sā tauro e mua, o na soso o ailea ma le whaapaleina i le manu mālo. Na le manu ia tau mawhai ngā le au soo, na ua lātou whaalangolango ia i lātou lava. Aina manu ia le tamā, ina ua alu atu o ia Yesu. Ua whamanatu fo i mo i tātou, e le o le mālosi o le tangata, e fo i ai mea whaingatā, ai ua nā o le mana o le atua.
O la tātou ngā luenga o le whaatuatua, o le ngā luenga le atua, o le whaia o mea e le mawhai e le tangata. A wā waia whetalai. A whai e ia te o tau le whaatuatua e tusa ma le fua o le sinapi. E le ai fo i se mea tau te le mawhaia. Ia tupu pēlo tātou whaatuatua, ina ia tātou ola ma le loto te tele, au auna ma le wha maoni. Ma wha lango lango ato otoa ia ke wiso ia so uma o le tātou ola. Tātou te mawhaia ai mea uma. Ia i le atua le vi inga e whamavau. Amene. O le a tātou whaiu le neisa uninga. E le pese fitus fultolu, ma o ina aire tātou fua. Yeah.
Ai lei whai wina le nei sauninga. E momoli atu le anganga whawhitai tele. E le tātou tapua inga e le nei e fiafi. Lau sunga le whawhianga inga. Lau sunga le awao. A me swefio ngi ti a kono. Ma lolo le ka le sia mwhai tātou. Ma futa whaatasi. I le sauninga tina e le nei foi ma sina. Whawhitai le utau langulangu mai. Le tātou mawhitanga le nei e fiafi. Ia e le titi foi le whawhitai. O le au so nei. Sa whiangai ma le ma tofi o le nei sauninga. So ani mai le whaatino ino o le nei sauninga. Whawhitai tā pena. Whawhitai le utau au nanga ia la ile tua ma na fina ngalu ia whamania te lele tua I tofi ma wala wina pe ona whianga iai ia ele ngalo le whawhitai ele tatou tau pese ia movi inga o le tua ia whamania le tua so staleni ia maso se anga waa e foina au nai mo ia ia la tatou whai ule tatalo ia ma whapa ia ai le tatou foai Tātou wifo matalo I lumo le tua. Le tua lo mātou ta mā, o lau fio lava na e whaia le whātaita inga sili mo I mātou, I le ola fōa ai o me sili mo lau fio. Le ona e fōa I mailo ala pele mo lo mātou whaalatanga. O le nei fōi o mātou fōa ai nisi o lau ta mawa inga whāsa o mai mo I mātou te whaitau langa I lau fio, mātou te talo, e lofa talia whapaia, whaamanuia whātasima I mātou uma, e whaonga ina pēs o se vāenga o lau ngā luenga I te whinanga loai. Awa o mai mātou, e whātu mauina lo mātou fia, fo ai mea sili mō lau fio ma lau tala lelei. La mātou tu ua lele ie, mātou te whāfo I lava le vi inga I lau fio I mea uma, ai mai se o lau whātasi I mātou le nei sauninga. Mātou te talo e tu mai luma ia I mātou. Malunga o lau whanau whātua le lalo langi atoa. Le manuia ma le file e mu o oele tua le tamā. Le lo fasisiri ese o Yesu Keriso. Ma le mawhitanga ma lo anganga pa ia. Nei se ia o le whamavau lava. Amen. Ia e tūlai le nei tūlā le afiafi, whātalo whātu le mamalu le tātou e kalesia mwhai o nā pots-poto a whai mai le nei afiafi. Ia tātou te wafuta whātasi I le sauninga o a loto atina I le nei foi māsina lo nā lofa palonga anga lei. Ia whātai te le lava, sunga tawha whai whiau wha beati